Merhabalar. Bu videoda size bu tatlı kardan adamları nasıl örebileceğinizi gösterdim. Kolay seviyede, çabuk biten ve gerçekten çok şirin bir proje. Örgüye yeni başlayanlar için tüm terimleri en baştan adım adım açıklıyorum. Belki hediye olarak yapmak istersiniz. Belki de birinin anahtarlığında küçük bir neşe olur. Siz de örmek isterseniz hadi yapımına geçelim. Malzeme listemize geçelim. 3 tane ipim var. Temel renklerim bunlar. Çok azıcık da turuncu kullanıyorum. Hatta turuncunun katını ayırarak kullandım ben. O derece. Onun dışında içine boncuk elyaf koydum. Anahtarlığımızın üst aparatı için böyle bir zincir kullandım. Küt bir iğne kullandım. Farklı iğnelerle de kullanabilirsiniz. Dikmek için en son burnunu diktik. Bir de bu şapkasını sabitlemiştik dikmek için ama kolları zaten dikişsizdi. Onun dışında gözleri için middle göz kullandım. Benim böyle kullandığım 5 milim bir göz kullandım. Şöyle göstereyim. Tam 5 milim bir göz kullandım. Bunun dışında pomponlarını yapmak için bir parça karton aldım ve bu kartonun etrafına sararak yaptım. Böyle çok güzel bir kusursuz pompon elde ettik. Böyle bu tarz parça karton işinizi görecektir. Sonra bunu kesip ortasında kesiyoruz. Örmek için bu tarz ipler için genelde 2 ya da 2,5 numara tığ ile örebilirsiniz. Ama ben 6 numara 1,4 milim bir tığ kullandım. Bir de burnunu örmek için ipin katını ayırmıştık. Böyle tek kat daha ince olsun burnu diye. Onun için de 10 numara 1,1 milim tığ kullandım. Bu şart değil. Elinizde ince bir tığ varsa bununla yapabilirsiniz. Küçücük bir parça. Malzeme listemiz bu kadar. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi kardan adamımızı örmeye başlayalım. Önce kollarını yapacağız. Sonrasında buradan başlayıp kollarını örerek birleştirerek kafaya çıkacağız. Dikişsiz bir şekilde hazırlayacağız. Şimdi öncelikle sihirli halkamızı yapalım. İpimi böyle çeviriyorum. Tığımı içine batırıp arkadan ilmeği alıp bir tane zincir çekiyorum. Şimdi içine bu halkamızın içine 6 tane sık iğne yapacağız. Sık iğne tığım batırdım. Arkadan ilmeği alıp ikisini birlikte çekiyorum. Tığım batırıyorum. Arkadan ilmeği alıp ikisini birlikte çekiyorum. O halkamın içine bu ipim burada dursun. 3 4 5 ve 6. Daha sonra bu ipimizi çekelim. Elimle şöyle ovalleştireyim. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. Yani bunu bunun içinden geçiriyorum. 6 tane sık iğnemiz var. İkinci sırada bir ör, bir artır, bir ör, bir artır yapacağız. Toplam 3 tane artırma yapacağız ve sıra sonunda 9 tane sık iğnemiz olacak. Şu an 6 tane birleştirdiğime değil, hemen yanındakine batıyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. Artırma bir sık iğnenin üzerine 2 sık iğne yapmak demek. Bir tane deliğin üzerine 2 tane sık iğne yaptım. Yani birinci artırmamı yaptım. Bir tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Yani sık iğnenin üzerine 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. Etrafın sayısı 9 tane sık iğne. Şimdi ikinci sıranın sonuna geldik. 9 tane sık iğnemiz oldu. Artık 7 sıra boyunca 7. sıranın sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan 9 tane olarak örelim. Hiçbir şey yapmıyoruz. 7. sıranın sonuna kadar sadece dönerek örüyoruz. Her sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yaparak şimdi bu şekilde 7. sıranın sonuna kadar yapalım. Sonuna geldim. İşaretleyici takmanıza gerek yok. Zaten çok küçücük bir parça öreceğiz. Bunları hazırlamamızın sebebi de örerken dediğim gibi birleştirmemiz. Şimdi bakın şu daireyi yaptım ve yukarı çıktığım yer burasıydı. Onun hizasına geldim. Siz de görebilirsiniz.
İlk yaptık. Mesela şuradan yukarı çıktı ve dönerek yaptığımız, devam ettiğimiz yer sıramın bittiği yer. Burası hizasına geldim. Bu yeterli. Çok önemli değil bir ön bir arka olması. Şimdi yandaki sık iğneyi batıyorum. İplik kaydırma yaptım. Yani bunu bunun içinden geçiriyorum. 2 tane zincir çekelim. Sonra bu ipliğimizi şöyle içinden alıyorum. Şuraya ben böyle sabitliyorum. Hep her videoda derim, asla kısa kesmeyin. Bu şekilde içine verin. Şimdi diğer kolumuzu da yapalım. Kardanımızın kollarını hazırladım. Ve alt kısmından başlayalım. Bunun için sihirli halkamızı yapıyoruz. Yine aynı şekilde ipimi böyle çeviriyorum. Tığımı içine batırıp ilmeği aldım. Bir tane zincir çekiyorum. İçine 6 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6. İpimi çekiyorum. Elimle böyle ovalleştirip başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. Yani bunun içinden geçiyorum. İkinci sırada hepsinden artırma yapacağız. 12 tane olacak. Artırma bir sık iğnenin üzerine 2 tane sık iğne. Aynı deliğe 2 tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine yine 2 tane sık iğne yapıyorum. İkinci artırmamı yaptım. Üçüncü artırmamı yaptım. Aynı deliğe tekrar batıyorum. Dördüncü artırmamı yaptım. Beşinci artırmamı yaptım ve altıncı artırmamı yaptığımda sıra sonuna geliyorum. Sıra sonumuzu şöyle minik bir iplik takalım. Üçüncü sırada bir ör bir artır yapacağız. 6 artırma olacak. Sıra sonunda şu an 12 taneydi, 18 tane olacak. Şimdi bir tane örüyorum. Bir sonrakine birinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Bir sonrakine yine artırma yapıyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane katı kaldı. Bir tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Ve son bir tane örüyorum. Altıncı artırmamı yaptığımda sıra sonuna geliyorum. Şu an etrafın sayısı 18 tane sık iğne işaretleyicimi bir yukarıdaki ilmeğe geçiriyorum. Burada böyle dursun. Şimdi dördüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada 2 ör 1 artır yapacağız. 18 taneydi 6 artırma 24 tane olacak. 1 2 tane örüyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. İki tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Ve son 2 tane örüyorum. Altıncı artırmamı yaptığımda sıra sonuna geliyorum. İşaretleyicimi yukarı çekiyorum. Bunu her sırada yapalım. Şimdi dördüncü, beşinci sıraya geçtik. Sıraları, şu daireleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıramı tamamladım. Sonuna geldim. Şu an etrafın sayısı 24 tane. Beşinci sırada
3 ör 1 artır yapacağız. 6 artırma, sıra sonunda 30 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3 tane örüyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. 2, 3 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum ve son 3 tane örüyorum. Altıncı artırmamı yaptığımda sıra sonuna gelmiş oluyorum. Etrafının sayısı 5. sıranın sonu 30 tane sık iğne işaretleyicimi yukarı sıraya çektim. Şimdi 6. sıradan 9. sıranın sonuna kadar 30 tane olarak artırma eksiltme yapmadan örelim. Şu kısmını öreceğiz. Dümdüz hiçbir şey yapmıyoruz. Her sıranın önünde her sırada sık iğne yapıyoruz. Sadece dediğim gibi 9. sıranın sonuna kadar 30 tane olarak örelim. Şimdi ben 9. sıranın sonuna geldim. Bakın 2, 4, 6, 8, 9. Sıramın sonuna geldim. Burada çok önemli değil, eğer bunu kaybettiyseniz hani şöyle karşısında olsun yeter. Sıramın sonuna geldim. 10. sırada 3 ör 1 eksilt yapacağız. 30 taneydi, 24 tane kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. Eksiltmeyi gizli eksiltme yapacağız. Yani bu başak gibi görünenlerin benden taraflarını alacağım. Şimdi bakın birini aldım. Eksiltme bu arada 2 sık iğneyi tek sık iğne yapmak. Artırmanın tam tersi tek sık iğne. 2 sık iğne yapmaktı. Bu da 2 sık iğneyi tek sık iğne yapacağız. Bu gizli eksiltme de başak gibi görünenler, bakın şurası. Bu da başakları gibi görünüyor. Bunların benden taraflarını alıyorum. Birini aldım. Sonra diğerini aldım. İkisini birlikte çekiyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Şimdi 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 3 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. Son 3 tane ördüğümde 1, 2, 3 sıra sonuna geliyorum. Etrafının sayısı 10. sıranın sonu 24 tane sık iğne. 11. sırada 2 ör 1 eksilt yapacağız. 6 eksiltme yapacağız. 18 tane kalacak. İşaretleyicimi, şu işaretleyicimi yukarı geçiriyorum. 2 ör 1 eksilt. Şimdi birinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum ve 2 tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. 11. sıranın sonu 18 tane sık iğne kalıyor. İşaretleyicimi yukarı sıraya geçiriyorum. 12. sırada bir ör bir eksilt yapacağız. Toplam 6 eksiltme, 12 taneydi. Pardon, 18 taneydi. 12 tane kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum.
Bir tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bu arada unutmayalım yerimizi ama içine şu an buradayken, çünkü birazdan kapanacak ağzı, elyafımızı yerleştirelim. Yeterli. Üçüncü eksiltmemi yaptım. Bir tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yaptım. Bir tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yaptım. Bir tane örüyorum. Ve son altıncı eksiltmemi yaptım. Bir tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. Etrafının sayısı 12 tane sık iğne kaldı. 13. sırada kolları birleştireceğiz. Bunun için kolu 4 tane ile birleştireceğiz. Şimdi bittiğim yerdeyim. Hemen burada, şuranın ucu şöyle dursun. Bu şekilde. Bu arada içine çok küçücük bir elyaf koyacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Bu defa da çok çok küçük oldu. Diğerini de aynı şekilde minnacık bir elyaf koyuyorum. Şimdi bunları dikişsiz birleştireceğiz. Bunun için bir tane buradan alıyorum, bebeğin kolunun bir karşı tarafından, bir tane de buradan. Bir. Şimdi burayı 4 hamlede alacak gibi düşünün. O yüzden şuradan ve karşı taraftan alıyorum. Bu 2 olsun. 2. Şöyle. 3. Ve sonuncu şuradan batayım. 4. 4 hamlede birleştirmiş olduk. Şimdi 2 tane örüyorum. Diğer 4 taneyi birleştireceğim. 1, 2 tane sık iğne yaptım. Bunu alıyorum. Bir buradan, bir karşı taraftan. Bir tane de bebekten batıyorum. Üçünü birlikte 4 hamlede birleştireceğiz. 1, 2, 2 geldi. Bazen bende de oluyor böyle. 3 ve sonuncu dördüncüyü de alıyorum. Dört tane de birleştirdim. Sonra bir iki tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. İşaretleyicimi buraya takayım. Sıramızın sonu. Ve etrafın sayısı değişmedi. 12 tane olarak ördük. Şimdi 13. sırada kolları birleştirdik. 14. sırayı da 12 tane olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11 ve 12 tane yaptık. Sıra sonuna geldim. Ve şimdi işaretleyicimi buraya takıyorum. Şurası ön kısmı. İpliği taktığımız kısımda arka kısmı böyle düşünebilirsiniz. Yani şurada arka kısmın ortasına sıramızın bittiği yer olarak herhangi bir yer, bir ön olur bir arka olur, bittiği yer olarak kabul edin. Şimdi 15. sıraya geçiyoruz. Bu sırada artık kafa için artırma yapacağız ve kafayı açacağız. Gövdemizi ve kollarımızı tamamladık, kafayı yapacağız. Bunun için burada 6 artırma yapacağız. Bir ör bir artır 18 tane olacak. Ama bunun için bu başak gibi olanların benden taraflarını öreceğim. Sadece bu sıraya mahsus. Bunun sebebi de kafanın daha iyi açılması için. Aynı zamanda bir ör bir artır yapacağız. Şimdi ilmeği alırken normalde böyle alıyorduk. Böyle değil. Sadece başak gibi olanların benden taraflarını alıyorum. Şimdi neydi bu sıradaki işimiz? Bir ör bir artırdı. Şimdi bir tane normal örüyorum. Bir sonraki sıraya ilmeğe geçiyorum. Burada yine bakın bu sıranın sonuna kadar sadece bu kanatlarını alıyorum sadece. Bir tane artırma yapıyorum. Yani aynı deliğe 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakinde bir tane örüyorum. Sonra bir tane artırma yapıyorum. Bir ör bir artır olarak sıra sonuna kadar yapacağız. Sonra bir tane örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ör. Bir sonrakine yine bir artırma yapıyorum. Örerken sadece benden taraflarını alıyorum. Bir tane örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir tane örüyorum. Bu arada birinci artırmam falan demediğim için şu an bir saymam lazım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sonuncu artırmamı yapacağım. Bir tane örmüşüm. Bir sonrakine artırmamı yapıyorum. Ve sıra sonuna gelmiş oluyorum. İşaretleyicimi de yukarı takayım. Biraz önceki dediğim şuydu. Yoksa daha yukarı olurdu ama FLO yaptığımız için ilmeğin sadece dış kanatlarını aldığımız için bakın kafa için çok güzel bir şekilde genişledi. İstediğim şey de burada buydu. Buradan artık kafasının açılmasıydı. Bunu sadece tek bir sıraya mahsus olarak yaptık. Diğer sıralarda bunu yapmayacağız. Şimdi arttırma artık normal olarak alacağız kafasının etrafını. 16. sıraya geçtik. Bu sırada 2 ör bir artır yapacağız. 24 tane sık iğne olacak. Şu an 18 tane sık iğne. Artık normal alıyorum ilmeğimi. 2 tane örüyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. 2 tane örüyorum. 6. artırmamı yaptığımda sıra sonuna geliyorum. 16. sıranın sonu, etrafının sayısı 24 tane sık iğne. 17. sıraya geçiyoruz. Şimdi 17. sırada 3 tane artırma yapacağız. Sadece 3 tane artırma. 7 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Birinci artırmamı yapıyorum. 7 tane örüyorum. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7. İkinci artırmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü artırmamı yaptığımda sıra sonuna geliyorum. Şu an etrafının sayısı 27 tane, 24'tü, 27, 24, 25, 26, 27, aynen 27 tane sık iğne oluyor 17. sıranın sonunda. Şimdi artık artırma eksiltme yapmadan dönerek örelim. Toplam 4 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan dönerek örelim. Ve 4 sıra boyunca ördüm. Şu an 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 21. sıranın sonundayım. 27. sırada 22. sırada 7 ör 1 eksilti yapacağız. 3 eksiltme yapacağız. 24 tane sık iğnemiz kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. 7 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördüm. Sıra sonuna geliyorum. 22. sıranın sonu 24 tane sık iğne oldu. Şimdi 23. sıraya geçmeden önce gözlerimizi takalım. Şöyle şu boyundaki şu felyo yaptığımız yerden beri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. sıranın sonu, yani burası 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi böyle yapacağım. Arada 3 tane delik olacak. Bakayım, 1, 2, 3. Şu dördüncüye de batalım. Şöyle bakayım tipine. Ön kısmı, arkası bittiğim yerde ön kısmına yapıyorum. 1, 2, 3 tane. Bence şu an güzel, aynı diye düşünüyorum. Arkalarına kapaklarımızı böyleyken takıyoruz. Sonra devam edelim. ...23. sıraya geçiyoruz. Bu sırada 2 ör 1 eksilt yapacağız. 18 tane kalacak. Birinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. 2 tane örüyorum. Son 6. eksiltmem, 2 tane örüyorum. Son 6. eksiltmemi yapıyorum. İki tane örüyorum. Sıra sonuna geliyorum. İçine elyafımızı yerleştiriyorum.
Bunu içine bence alt kısmı sanki biraz az gibi geldi. Şöyle az bir şey buradan. Hı. Şimdi bu sırada 24. sırada bir ör bir eksilt yapacağız. 12 tane kalacak. Şimdi birinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Bir tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yaptığımda sıra sonuna geliyorum. Şu an 12 tane kaldı. 25. sırada hepsinden eksiltme yapacağız. Hemen birinci eksiltmemi yapıyorum. Hemen yanından ikinci eksiltmemi yapıyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. Altıncı eksiltmemi şöyle yapıyorum. 1, 2, üçünü birlikte alıyorum. Sonra bir tane değil, daha 3 tane alıyorum. Buradan geçiriyorum. 2 tane zincir çekelim. Zaten kafasında şapka olacak. Buradaki şunu çıkartalım. Arka taraftan böyle batırıyorum. Bir güzel boşluktan. Şöyle yaptığımın ortasından çıkıyorum. Hayır, böyle değil ama. Elyafla oldu. İstediğim olmadı. Şöyle çekelim orta kısmını. Daha sonra bunu buraya sabitleyelim. Sonra şu fazla ipini de içine verelim. Şimdi yüzünü yaptık. Şimdi şapkasına başlayalım. Bunun için sihirli halkamızı yapıyoruz. İpimi böyle çeviriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İçine 6 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çekelim. İpi başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. İkinci sırada hepsinden artırma yapacağız. 12 tane olacak. Birinci artırmamı yapıyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. 5'i yaptım ve 6'yı yaptım. Sıra sonuna geliyorum. Şu an yine başladığımız yere işaretleyici takalım. Üçüncü sırada bir ör bir artır yapacağız. 6 artırma 12 taneydi, 18 tane olacak. Bir tane örüyorum. Birinci artırmamızı yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci artırmayı yaptım. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmayı yaptım. Bir tane örüyorum. Dördü yaptım. Bir tane örüyorum. Beşinci artırmayı yaptım. Bir tane örüyorum. Altıncı artırmayı yaptım. Sıra sonuna geldim. Üçüncü sıranın sonu 18 tane sık iğne. Dördüncü sırada
Bunu işaretleyicimizi yine yukarı takalım. 2 ör 1 artır yapacağız. 6 artırma 18'de 24 olacak. 2 tane örüyorum. Birinci artırmamızı yapıyorum. 2 tane örüyorum. İkinci artırmamızı yapıyorum. 2 tane örüyorum. Üçüncü artırmamızı yaptım. 2 tane örüyorum. Dördü yaptım. 2 tane örüyorum. Beşinci artırmamızı yaptım. Ve 2 tane örüyorum. Altıncı artırmamızı yaptığımda sıra sonuna geliyorum. Dördüncü sıranın sonu 24 tane sık iğne. Beşinci sırada 3 ör 1 artır yapacağız. 30 tane sık iğne olacak. 1, 2, 3 tane örüyorum. Birinci artırmamızı yapıyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. İkinci artırmamızı yapıyorum. Bu şekilde 3 ör 1 artır olarak sıra sonuna kadar yapalım. Sıra sonuna geldim. İşaretleyicimi yukarı takıyorum. Buradan değil, pardon. Şimdi etrafın sayısı 30 tane. Şimdi 2 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan 30 tane olarak örelim. Ve 2 sıra boyunca ördüm. Sıra sonuna geldim. Şimdi beyaz ipliğimizi alıyoruz. Şuradaki çizgiyi yapacağız. İpliğimi böyle çevirdim ve ilmek oluşturuyorum. Yaptığımdan bir öncekisinden başlıyorum. Bu ilmeğim burada dursun. Zaten devam edeceğiz onunla tekrar. Bu ipim burada duruyor. Sonra sıradakine devam ediyorum. Bu sıraya bir tane çizgi atacağız aslında. Yine 30 tane artırma eksiltme yapmıyoruz. Sonuna kadar yapalım. Sonuna geldim. Batıp iplik kaydırma yapıyorum. Ve 2 zincir çekelim. Devam edelim. Buradan yine kırmızı ipliğimizi alıyoruz. Bu şekilde normal sık iğnemize devam ediyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar yapalım. Buraya gelene kadar. Şimdi buraya geliyoruz. Bakın bu birleştirdiğim yerde. Burada aslında sayısını değişmemiz için bir tane batmak gerekiyor. Çünkü bu birleştirdim ya, aslında aynı ilmek. Ama aslında 2 tane de batabiliriz. Çünkü kafasının burası biraz kasmıştı şey yaparken. O yüzden bir sıra artabilir. Bir şey olmaz. Hani 30'da 31 olur. Ben bir tane buraya batacağım. Bir tane de buraya. Sonra buradaki yere, yani şu an 31 oldu. Birleşim yerinin her ikisine de batmış olduk. Önemli değil, 30 da olsa olur. Sonra şu ilmeğin ortasından batıyorum. Böyle yaptım ve devam ediyorum. Şu da içinde kalacak zaten. Bunu şöyle arasından verelim, ipleri çıkmasın. Şimdi artık istediğimiz boyuta ulaşana kadar artırma eksiltme yapmadan dönerek öreceğiz. 10. sıranın sonuna kadar, şu an 2, 4, 6, 8, 9. Şu an 9. sıradayız. 13. sıranın sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan sadece dönerek örelim. Ve sıra sonuna geldim. Hizasına gelmem yeterli. Bir ön bir arka önemli değil. Ona takılmayın. Şimdi yandaki sık iğneye batıp iplik kaydırma yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şöyle ipliğimizi arkaya sabitleyelim.
Birazdan şapkasının pomponunu yapacağız. Ondan önce şu örme işini bence bitirelim. Ee, Şey için, atkısı için 50 tane zincir çekelim. Bir, iki, üç, dört, beş. Çok sıkı çekmeyin çünkü üzerine öreceğimiz için normal olsun. Şimdi 50 tane zincir çektim. Tığın başını doluyorum. 1, 2, üçüncüye batıp hepsini birlikte çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Böyle, bunun ismi çakma sık iğne. Sık iğnenin aynısı, sadece tığ ip doluyoruz. Şimdi bunu sıra sonuna kadar yapalım. Zincirin sonuna kadar. Şimdi sonuncuya geldim. Sonuncuyu da yapıyorum. 2 zincir çekelim. İpliklerimizi içine verelim, fazla ipliklerimizi. Şurada bir tane çıkmaması için böyle düğüm yapayım. Bu kısmı arkaya veririz zaten, atkısının. Şalının arka kısmına, şal diyorum, evet. Ön değil, arkaya atarız. Diğer ucu daha güzel çünkü. Bence yeter bu kadar. Birazcık uzunmuş. Tamamdır. Atkımız hazır. Şimdi burnunu şöyle yaptım. Şöyle bir parça yine ördüğüm ipten aldım. Turuncu ipten ve bunun katını ayırdım. Çünkü burnu çok ince bir detay. Bunu kalın iplikle öremeyiz. O yüzden böyle yaptım. Tek katını ayırıyorum. Daha ince bir tığ alıyorum. 10 milimle örebildim ben bunu. Yine aynı şekilde sihirli halka yapıyorum. İçine 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve 6 ipliğimi çekiyorum. Devamında artık artırma eksiltme yapmadan sadece sık iğnelerin üzerine sık iğne yapıyoruz. Şöyle elimizle ovalleştirelim. Bu kadar ince dantel ördüğüm günler geldi aklıma. Tabii dantele göre şu an tığım aslında kalın. Şu elimle yuvarlayarak sırası gelen sık iğnenin üzerine sık iğne yapıyorum. Döndere döndere. Şöyle dursun. Sanırım istediğim boyuta geldi. Bir, iki, 3, 4 sıra boyunca ördüm. Bence yeterli diye düşünüyorum.
Yine aynı şekilde yandaki sık iğneye batıp iplik kaydırma yapalım ve ipimizi koparmayalım. Bu iplikle de dikelim aynı şekilde burnunu. Şu başladığım ipliği içine veriyorum. Şimdi buraya iğnemizi takalım. Parmağım deldim. İki burnun ortasına, çok yukarı değil, pardon, çok aşağı yapmayalım bence. Bu çirkin oluyor. O yüzden yukarı. Bir tane buradan, bir tane burundan. Çok tatlı oldu. Dikerken burnun kenarlarından alarak dönerek diktim. Bence ideal diye düşünüyorum şu anda. Bitirirken de böyle yapacağım. Sonra ipimi buradan geçiriyorum. Yeterli. Çıkarma bir tane daha yapsam diye düşündüm. Kalın olacaktı bu defa. Bir şey olmaz. İpin fazlasını da şöyle içinden geçirelim. Elimle şöyle yuvarladım. Ve burnumuz hazır. Şimdi şu düğmelerini yapalım. Bunun için tekrar 6 numara tığımı aldım. İpliğimizi alıyorum. İpimi böyle çevirdim. Sil halka yapacağım. İçine 6 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6. Aslında küçük yuvarlak ve siyahlar. Bunları düğme de dikebilirsiniz ya da keçeden de yapabilirsiniz. İplik kaydırma yaptım. Yandakine battım. 2 zincir çektim. Şimdi birinciyi hazırladım. Tekrardan yapıyorum. Sil halkamı yaptım. İçine 6 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 ve 6. İpliğimi çekeyim. Baştaki sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. Böyle 2 tane zincir çektim. Bu ipliğimi azıcık uzun kopartıyorum dikmek için. Sonra ipliğimizi alalım.
Ve düğmelerimizi dikelim. Şöyle dikeyim. Bir şuradan batarak şu başlangıç yerine şöyle şu içine gömülsün istedim. Tamam. Şunu da içine verelim. Sonra böyle biraz alta iniyorum. Bunu dikelim. Şöyle iki ipliğini de içten geçireceğim. Şimdi buradan böyleyken dikelim. Biraz daha ince bir iple düğme yapmak daha güzel olabilir. Ya bunu da fena olmadı ama buradayken yukarı çıktım. Bunun dibinden ipimi bağlıyorum. Sonra buradan ipimi kesiyorum. Daha sonra bu ipimi içine veriyorum. Ve şimdi pomponunu yapalım. Böyle bir kartondan bu şekilde bir şey kestim. Ortasını deldim. Aslında yuvarlak yapmaya çalıştım. Böyle oldu. Hiç önemli değil. Yani ortalama 6 santim kadar. Sonra ördüğüm ip değil, aslında biraz daha böyle yünümsü olmasını istedim. Aynı iple de yapabilirsiniz. Bir parça iplik alıyorum. Bu daha hızlı olması için döndürürken ben bunları 2 hatta 4 katına çevireceğim. Şöyle 2, şöyle 4 yaptım. Şimdi ne yapacağım? Bu 4 katına ipi buradan sarıyorum. Yumağı buradan yaptım.
Daha hızlı sarılsın diye. Şimdi buna sarmamız lazım şey için. Böyle tutuyorum elimle. Hani tek tek sarmayalım da böyle dörder dörder saralım diye. Çünkü ben çok uzun süren şeyleri sevmiyorum. Böyle hızlı olması lazım her şeyin benim için. Her şeyi böyle pratik seviyorum. Bu şekilde saralım. Bence burası az gibi. Biraz daha yapayım. Yani bunu biraz yapmanız aslında pomponun büyüklüğünü ayarlar. Yoğunluğu ne kadar çoksa pomponuz o kadar büyük. Şunun ebatı pomponun büyüklüğünü ayarlar. Şunun yoğunluğu da pomponun sıklığını ayarlıyor. O yüzden ben birazcık böyle geniş değil de şöyle sık bir pompon seviyorum. O yüzden bu ip bence az. Ben bir tur daha böyle bir yapmak istiyorum. Şu an ipim bitti. Bir parça daha ip aldım. Hiçbir şey değişmiyor. İpim şöyle. Aynı şekilde sarmaya devam ediyorum. Şunları da. Şunun bittiği yer burasıydı. Bunları da böyle çevirelim. Buradayken üzerine tekrar sararız. Ben bu yöntemle yaptım. Başka bildiğiniz pratik bir yöntem varsa pompon. Onunla yapabilirsiniz. Böyle çatala falan da yapıyorlar ama sanki onun yoğunluğu bunun kadar olmuyormuş gibi geliyor. Ben böyle az sevmiyorum. Bir parça iplik aldım. Daha sonra yalnız şeyleri kaçırmıyorum. Bura önemli. Şurayı. Aslında bize ben bunu da çok eskiden öğrenmiştim. 7. sınıfa gidiyordum. Pompon yapmıştık o zaman. İş eğitim dersimiz vardı. Ve şundan 2 tane vardı. Kesiyorduk ve arasından ipliği bağlıyorduk. Şu an ben 2 tane yapmadım. Ama şunları ipliklerimizi kaçırmamaya özen gösterelim keserken. Böyle 2 tane büyük pompon yapıp üst üstüne yapıştırıp sarıdan cici yapmıştık. 7. sınıftayken. İşte yılda kaç oluyor? Ben 2001'de sanırım liseye gittim. Ona göre bu da 7. sınıftaydı. Tamam. Şimdi kaçırmıyoruz bunumuzu. Böyleyken şu ipliğimizle şöyle düzeltelim. Böyle çekebileceğimiz kadar sıkı. Şimdi bir tane bağlayayım. Ondan sonra daha iyi sıkılayabilirim. Şöyle tekrar çevireyim. Çıkartabilirim.
Şu an sımsıkı bağladım ve şöyle bir pomponumuz oldu. Bunları yanlışlıkla kaybettiğimiz dallar. Şimdi en sevdiğim kısım, bunları böyle kırpacağız. Şöyle katlıyorum. Yani daha büyük de bırakabilirsiniz ama ben böyle biraz şey seviyorum. Bu kadar sık iken daha kısa seviyorum. Bunları tekrar aslında içine elyaf bence konulabilir, bir sıkıntı olmaz. Yani tekrar bebeklerin içine kullanabiliriz. Evet, şu an çok mantıklı geldi bu. Şöyle bir tane sallayalım. Şöyle büyüklü küçüklü iplerimiz belli olsun sallayarak. Şu ipimizi hiç kesmiyoruz. Çünkü bununla sabitleyeceğiz şapkaya. Tekrar bir bakalım. Çok güzel bence oldu pompon. Ve istediğim hale geldim. Şu an daha pürüzsüz görünüyor. Her tarafı çok güzel pompon oldu. Hatta bundan daha büyük oldu. Daha çok ip sermişim buna. Ama bence güzel oldu. Şöyle taktığım zaman da tatlı duruyor. Bunun için şuradan, bakın şu ortasının yanından batırıyorum. Şöyle çekelim. Sonra ortasının diğer tarafından diğer ipliği alıyorum. Sonra bunları birbirine çok sıkı bağlıyorum buraya. Zaten buradaki iplik kalabilir burada. Zaten şapkayı takacağız ve onu oraya dikeceğim. Böyle güzel oldu. Şimdi ben bunun yanaklarına aslında böyle tatlı bir pembelikler koymak istemiştim ya da böyle turunculuk gibi. Ama böyle çok kötü oldu. Yani bir tek bunu sevmedim. Çok yoğun oldu. Daha böyle hafif bir şekilde elinizde varsa fırça iyice çırparak bir yanaklarına küçük pembelikler yapabilirsiniz. Şimdi biraz korktum bunda öyle olunca. Onun dışında son olarak ben bir de bunu, yani bunlar çıkmasın diye buraya sabitledim. Size onu nasıl yapabileceğinizi göstereyim. Kırmızı ipimi alıyorum. Bir parça kırmızı ip aldım. Ucunu düğüm yaptım ve daha küçük bir iğne ile dikeceğim. Şunu şöyle çok sıkı değil. Öyle güzel durmuyor. Şöyleyken şurada neden bir ipliğimiz kalmış? Şöyle mesela iyice sarılmış. Şey imajı vermesi için şöyle sarkmış gibi olsun ve böyleyken dikelim.
Bence şu hali güzel. Bunu başlarken ben diğerinde aslında şapkadan başlamıştım. Bu böyle dursun, şapkadan başlayıp oradan dikelim. Çünkü düğmemiz de şapkanın içinde kalsın. Tığımı içinden batırıyorum. Şapkanın içine geçiyorum. Şapka da çıkmasın. Çok çekmeyelim. Dikişlerimiz belli olmasın. Şöyle kendi yönünde yaptım. Dikişleri de buralarda bir dikişler belli olmasın dikerken. Aslında döndüm şu anda da bir tane daha yapmak istiyorum. Kaymaması için bir üst sıradan tekrar gidiyorum. Bak şurası çok mesela çekti. Böyle istemeyiz asla. Şapkamız hem çıkmasın hem dikiş belli olmasın. Ben buradan aşağı ineceğim arka taraftan. Ve buradan artık atkımızı da sabitleyelim. Atkımız da çıkmasın. Şöyle. Şöyle. Hem bedene dikiyorum aslında kaymaması için. Hem de atkıdan alıyorum. Buradan karşıdan çıktım. Şurada mesela şöyle katlanmış. Böyle de olmasın. Şöyle dursun. Hem gözünüze atkının hoş görünce şekilde aslında şekil verip dikiyoruz. Yaptığım bu şu anda. Hadi şu anlık artık yeter. Sanırım artık atkısı rüzgarda hiçbir şeyde çıkmaz diye düşünüyorum. Şunu da şuradan çıkartalım. Böyle kafasının altına geçtim. Ah, tepip devireceğim. Çok kötü bir düğüm yaptım. Böyle yapmayın asla. Allah'ım. Keselim burada.
Daha sonra fazla ipimizi kafanın içine verebiliriz. Tadam. Dediğim gibi yanaklara minicik pembelikler yapabilirsiniz farla, allıkla. Onun dışında son olarak şekilde anahtar fotoğraflarımız var. Ben bunu internetten toplu olarak almıştım. Böyle şöyle şey de geldi. Takmak için yapayaklar geldi. Bunu buradan sanki yan yana yapınca çıkacakmış gibi geliyor. O yüzden az eğip ve kardan adamımız hazır. Ve videomuzun sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Sevdiklerinize yapabileceğiniz, bol satışlar yapabileceğiniz, kazançlar elde edebileceğiniz bir tarif olmuştur. Buna çok mutlu olurum. Önmemi istediğiniz her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'dan da bana gönderebilirsiniz. Tariflerimin hepsini ben kendim çıkarıyorum. Bu tarz videoların devam etmesini isterseniz bana güzel dualar gönderirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.